tale nomu idabedabe ena bogi nikua. Oti na lotu mai Namoli ena Siga Tabu. Sa tucake tu e dua na gone yalewa. Tou sa tukuna sara mai, e via masulaki na gone yalewa oqo. Oi, lako mai, kauti koya mai, kauti koya mai. Mai vosa sara tiko vei au, talanoa o koya. Lako sara yani Navua oqo. Tukuna o koya lako yani Navua. Talatala, au kerea meu masulaki, baleta au dau vosavosa ca. Oi, oi, vinaka. Au dau vosavosa ca o yau. Au dau vosa cataki ira na italatala. Oi, sa qai dua na ka levu. Oqori sa ka levu sara. Au kerekere meu masulaki. Masulaki. Masulaki sara. Masulaki oti sara ga, au solia taucoko kina noqu jina. Me sereki me galala. Mawa na va na dau ga ya qai lai vosavosa ca tani au tale mai. Eso e va tu ya. Ya na sega ni veivutuni. Tukuna tiko ga o koya, sa kila tiko o koya na nona leqa, ia e cakava tiko ga. Sega ni so e tiko i ke. E kila tiko ni cala tiko na ka e cakava, ia e cakava tiko ga. Masulaki oti sara ga me mudu nona vosavosa ca. Nona vakanadaku sara ga vakalailai. Qai lailai mai, e vosa cataki au sara ga mai. Au rogo sara tu ga, e rai tu ga mai, au rai yani. Kemudou sa qai matai ni gauna au rogoca ina me dou vosa cataki au. E so e tiko i ke. E sa cakava tiko na mataqali tovo ya. Sa kila tiko o koya ni leqa tiko na ka e cakava. Ia sa sega ni biuta rawa, o iko sa bera veivutuni. So e dau gunu yaqona tiko vei kemuni na qase qo, oti ga lai wash down tiko. Vica na bilo. Tobo. Tobo tale eso na qase qo, dau voleka tiko i tauni. A? Se cava? Au yaco ga nikua, keitou lako ga ena bogi, mani yaco nikua. Sa mani lai soli sara vei au meu caka lotu ena neimami devotion e valenivolavola. Au lai caka lotu sara. Oti au caka sakaramede. Oti na vunau, sa vunau oti, au sa mai caka sakaramede. Na sakaramede na madrai kei na kena waini. Niu sa gunuva na waini qo, e sa ataata. Ei, na wash down sa rawa i ke. Au sa taro sara vei koya dau vakarautaka tiko, ei, e waini vakacava? Sega, qo na altar wine. Ia, altar wine. Oi, pou. Qo sa yaga sara ga vei ira na yaqona levu mai. Sega ni so e tara tiko vakalalai ga. Sega ni so vei kemudou na qase qori. Gunu yaqona tiko ga, oti mai viri toka ga na nipi lalai. A? Vakarorogo tiko mai qo, qo e so na ka e cakava tiko e so na qase i ke. So na qase e cakava tiko na ka qo. Dua na siga niu sa vakatawa tiko ga. Dua na siga Vakarauwai au qai rai yani. Sa vesu tu mai na qavokavoka ni noqu tuirara. Sa tu ceba tu mai loma ni koro. Wou, wou. Ai, a veivosaki levu i loma ni koro. Wou, a weta tuirara sa mateni tu mai qori. Qo siga levu. Vesu tu mai nona qavokavoka. Tu ceba i loma ni koro. Sa oti sara ga sa bula vinaka. Au sa qai lai tarogi koya. Ei, tuirara, e uca? Ei, talatala, e dau oti ga gunu yaqona lai rua toka bilo. Vakataratara tale tiko na ka ivalavala ca oya. Kidacala ga sa basika mai. Ni ko sega ni veivutunitaka na nomu ivalavala ca, rogoci au sara, ena dua ga na siga ena lai basika tale mai na ka o cakava lo tiko. Emeni, vakasausau i kea. Dro tani mai. Baleta nomu veivutuni, nomu veivutuni, sa i koya na kena sa na kau tani kina vei iko na ka kece baleta na ivalavala ca ena kau tani vei iko. Ke dua e kana marijuana tiko, ke o vinakata mo kau tani, veivutunitaka wale ga oya. Veivutunitaka. Cata, biuta, rarawataka. E tukuna o Joeli na parofita. Joeli na parofita, ena tikina e wase e 2, ena tikina e 12, 13. Kaya vaqo, ia oqo sa kaya ko Jiova, dou lesu mai na vu ni yalomudou. Dou lesu mai, mai na vu ni yalomudou. Dou lolo tale ga me vakawai na matamudou. Dou tagiyaso. Dou dresulaka na yalomudou. Dou kakua ni dresulaka na nomudou isulu. Dou lesu mai vei Jiova. Ni sa dau yalovinaka ko koya. E dau yalololoma. Sa cudrucudru, berabera ni cudru. Raica mada na ka e tukuna vua na Kalou qo. Berabera ni cudru. Ka levu na nona loloma. Sa dau veivutunitaka na nona via cudruvi ira na nona tamata. Rogoca mada na dina ni Kalou. Kemuni na ivavakoso. Tukuna o Jiova, dou lesu mai vei au. Mai na vu ni yalomudou dina, dou lesu mai. E vinakati na veivutuni na nomu lesu mai na vu ni yalomu dina. Sega ni ka vavosa. Sega. Lesu mai. Dou lesu mai vu ni yalomudou dina. Dou lolo. Dou lolo tale ga. Me vakawai na matamudou. Vakawai. Dou tagi yaso. Dou dresulaka o ira na Isireli. Dau dua na nodra tagi, dua na ka bibi vaqo ni ra lolo. Dau dresulaki ga na isulu. Sulu qo, taramaki na isulu taga. Tukuna na Kalou, dou kua ni dresulaka na nomudou isulu. Dou dresulaka na yalomudou. Dou lesu mai vei au, na nomudou Kalou. Baleta o yau, au rui yalovinaka. Kau yalololoma. Berabera ni cudru. Ka levu na noqu loloma. Rawa tale ga niu veivutunitaka na noqu cudruvi kemuni mo ni sa bula. Isa. Yanuyanu ni vakaturaga. Kemuni na lewe ni vanua oqo. Ya na nona bula na Kalou. E gadreva mo veivutuni. Sa tukuni ena koro levu Ninive. Sa vunau tu o Jona, 40 na siga. Ke dou sega ni veivutuni, na rusa na koro oqo. Sa ra rogoca na qase. Rogoca na qase. Sa yaco sara vua na tui, tukuna na tui, kua ni dua e kana na manumanu, na gone lalai, kua, da lolo, de qai rogoci keda na Kalou, ka veivutunitaka na noda rusa. Kila na cava? Era qai lolo. Na bula ni vanua oqo, o Serua, na bula ni kawatamata oqo, ni rogoci au, ena yaco kevaka o ni veivutuni. Sega ena lotu. Sega ni o ni lotu. Baleta eda sa lotu tiko oqo, e dua na ibinibini levu e sega tu ni veivutuni. Lesu mai vua na Kalou, mai vu ni yalomudou. Dou lolo, me vakawai tiko na matamudou. Vakawai tiko na matamudou. Qo na veivutuni dina. A cakava o Ninive. Qai veisautaka na Kalou. Veisautaka na Kalou. Qai cudru kina o Jona. Kemuni saka na Kalou, sa u kila tiko ga ni o kemuni na veisau. Ni sa sega tale ni cudruvi, ni sa lomani. Sa lomani na vanua ya. Ka tukuna o Jona vua na Kalou, o sa kila tiko ga. Ya na vanua au sega ni via lako mai kina. Baleta ni na baci tukuna ga qo, mo ni baci veisau o kemuni, ni baci lomani ira na wekaqu. Kemuni na veiwekani, e lomani kemuni tiko na Kalou. Lomani kemuni na Kalou. Se ko sa beca beka na nona loloma levu, kei na nona vosota vakadede, kei na nona cudru vakamalua. Sega ni o kila ni sa tuberi iko tiko ga na loloma levu ni Kalou kei na veivutuni. Na balavu ni nomu bula kei na nomu ivalavala ca. Kua ni nanuma ni sega ni raici iko tiko na Kalou, raici iko na Kalou. Ia e lomani iko tiko, e vinakata mo veivutuni. Emeni. Emeni. Joeli sa tukuna. 10:15, dou vuca na davui. Dou vuca na davui. Dou vakatabuya e dua na siga mo dou lolo kina. Dou qai kacivaka yani me dua na isoqosoqo tabu. Dou vuca na davui e Saioni. Vakatabuya e dua na siga ni lolo. Dou kacivaka yani me dua na isoqosoqo tabu. Kemuni na veiwekani, au sa raica tiko na mamada ni tukutuku oqo vei keda. Eda sa vakawalena sara ga. Sa bau dua na gauna e tu vata kina na vanua, sa sotava tu na leqa, na tavutu, na tao. Veika vakavanua e sega tu ni rawa. Ni sa bau tu mada vakadua, mo ni lolo mada, vakawai na matamuni, mo ni lesu vua na Kalou ena vu ni yalomuni, mo ni sa kaya ena bose vanua, ena bose vakoro, ena bose ni tikina, bose ni yasana. Da sa tu mada, meda lolo mada vua na Kalou. Sa bau caka oti ya, se sega sara tu ga. Na bula ni noda vanua kei na kena vakatorocaketaki, na ka e tatasogosogo tu qo, ni rogoca, e tu ga ena liga ni Kalou. Niu dolava, sega ni sogota. Ia niu sogota, e sega tale ga ni dua e dolava e vuravura qo. O Nepukanesa, se o cei tale na tui, peresitedi se prime minister, sa sogota na Kalou, ena tasogo, sega ni dua e tu vua na kaukaua me dolava. Ia na sala me tadola kina qo, na vosa wale ga qo, veivutuni. Kena sala, Koya na lesu ya. Dou lesu mai. Dou lesu mai. Dou lesu mai. Vakasama totoka. Aisea 55, ena tikina e 6 kei na 7. Dou vakasaqarai Jiova ni sa kune rawa. Dou masuti koya ni sa voleka tiko. Me biuta mada na nona ca, nona itovo na tamata ca. Biuta. Kei na nona vakanananu na tamata dau caka cala. Biuta. Dou lesu mai vei Jiova mo dou bula. Biuta laivi ya. Biuta laivi ya. Lesu mai vei Jiova me da bula. Ena yakavi saka nikua, kemuni na ivavakoso, keda me da lesu. Via tadola na vuli torocake, veivutuni. Veivutuni me caka. Veivutuni me caka. Veivutuni me yaco. Sa sega na veivutuni, levu ni lotu eda cakava tiko, ni na raica, caca veiwekani e tu ga. Au rogoca tiko ni sa sega ni buli rawa na nomudou turaga. Ya na ka ena tu ga, ena sega ni rawa vakadua, baleta dou sega ni veivutuni tu. Gauna ga dou na veivutuni kina, dou lesu vua na Kalou, dou kila, ya na ka ena rawa. Tu lai macawa rua i Bau, 14 na yabaki. Kena sega tu ni bula Vunivalu, sa buli. Dua na koro, 10 tale ga vakacaca na yabaki. Kena veibataki tu na tutu vakaturaga. Tu macawa dua ga i kea, buli tale ga na nodratou tui. E vakatautaki ga ena yalo toka qori. Tukuna vei koya tu yasamu, ena yalomu ga e tiko kina na ka qo. Yalomu sara ga qori. E cava, rawa ni vakayalomalumalumu o iko? Rawa ni savasava na yalomu? Rawa ni o veivutunitaka na ca o sa kauta vakabakalavu tu mai, mai tao tu kina na ka kece qo? Rawa ni o veivutunitaka mo biuta, mo cata, kauta tani? Keimami sa lako ena dua na gauna vou qo. Sa oti na cakacaka ni veivakalotutaki. Sa serau mai na vunilagi. Keimami sa via tayaba kina ni sa liutaki keimami e neimami Kalou. Ni maroroya na vanua oqo. Ni maroroya na kena kawatamata era muri mai. Ia mo ni veivutuni na qase. Emeni mada kea. Veivutuni. Ka dodonu me biubiu. Emeni. Emeni. Ke so na ka e vesuki kemuni tiko, ke sega ni rawa tiko kina na lotu vakamatavuvale veimataka, kei na lotu e loma ni valenilotu qo, nomuni veivalelotu, kevaka e tu e so na ka e vesuki kemuni, ni biuta laivi. E sega ni kauta mai dua na bula e nomuni vanua. Kauta ga mai na dravudravua kei na leqa. Dausiga, leqa ni vanua ena kauta mai. Ni vakabula na vanua oqo, rogoci au, me veivutuni na tamata ni vanua oqo. Emeni. Vinaka. Ni rogoci au sara. O lomalagi ena lako ga kina na tamata e veivutunitaka na nona ivalavala. Vakasausau mada kea. Veivutunitaka. Veivutuni. Marika 1:15. Sa yaco na gauna. Sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni. Jisu, ya na nona imatai ni vunau. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Matai ni vunau nei Jisu. Joni a liu mai vei rau, mai cakava na papitaiso, ni rogoca, matai tale na nona vunau o koya, o Joni, dou veivutuni. Saimoni Pita, matai ni vunau ni lotu, tamata lotu vaKarisito, me tekivutaki na lotu vaKarisito, matai ni vunau, me vunautaki e vuravura oqo, ena isoqosoqo lotu vaKarisito, ena Cakacaka wase 2, dou veivutuni. Kena ibalebale, o ratou na lewe tolu na turaga rogo levu oqo ena iVola Tabu, ena veitabagauna, Joni, Jisu, Pita, ena siga ni Penitiko. Eratou cavuta kece na vosa oqo me veivutuni, baleta o koya ga oqo na sala ena bula kina nomu bula, nomu vuvale, nomu vanua, nomu yasana, nomu tikina, nomu yavusa, nomu mataqali, nomu tokatoka, ena bula ena vuku i Jisu. Ni da sa veivutunitaka na noda ivalavala ca, me da sa lako vua. Sega tale ni dua na vanua. Kua ni nanuma ni dua na veivakatorocaketaki ni matanitu oqo ena kauta mai na veisau ni yalo eke. Sega. Ra ni vakalivaliva kece nomudou valevale kece oqo ena kena levu. Rarama tu na vanua oqo, ia e butobuto tu ga na yalo ni tamata. A? Ni veicati tiko ga, ia e rarama kece tu oqo na vale. Sega ni dua na ka ena kauta mai. Sa qai tubu vakalevu ga na ivalavala ca i Viti. Toso cake na veivakatorocaketaki, sa qai tubu cake ga na butobuto. Na pepa nikua E dua na turaga yabaki 60. E kuci vua na luvena vakacabecabe yabaki 10. A? Sa veilewaitaki. E dua na italatala me veilewaitaki na ika25 ni siga oqo. 25 ni siga. Talatala. E via taura mai na ilavo ni vanua. Talatala. E sainitaka o koya eso na yaca ni tamata mate. Sega na veivutuni. Ya na levu ni ka sa caka tiko i loma ni lotu nikua. Lotu tu na tamata, e sega tu na nona veivutuni, sega ni veivutuni o koya. Baleta e sega ni sa biu na nona itovo makawa. Na tamata veivutuni ena biu laivi na nomu itovo makawa. Rawarawa sara ga ya. Tukuna vei koya tu yasamu, na wekaqu, kedaru mo daru veivutuni me biu laivi na ka makawa. Biu laivi, biuta tani, biuta tani. Ka ni cava, e sega ni dua na ka ni bula. Kila na cava? A veivutuni qo. Sa rogoca nikua na vosa ni Kalou. Sa dolava na yalomu vei Jisu, veitaratara na yalomu kei na vosa ni Kalou. Rau veitaratara ena bogi nikua. Sa cakava e dua na vakatulewa ena bogi edaidai. Ia ni sa qai kila yalona. Ena Joni, ena Luke 15:17. Sa qai kila yalona tale. Mo kila yalomu. Mo lialiaci. Ni ko sa tamata ivalavala ca. Ke rawa ni o cuva ki ra. Vakamalumalumutaki iko ena mata ni Kalou. Qai vakatusa na nomu bula. Mo kila yalomu ka lialiaci. Qo na veivutuni. Mo kila mada ni sa cala tiko na ka o cakava. Au sa vunau vakabalavu sara ga nikua. Na wekaqu, baleta sa rui itukutuku bibi. Na itukutuku qo sa sega ni dau rogo, na veivutuni ena veitutu ni vunau ena gauna qo. Sa sega. Sa sega. Sa rauta me sa na leqa tiko na ilakolako ni lotu nikua, baleta sa ra lotu tu o ira era sega ni sa veivutuni. Sa bera tu. Oti ga mai na lotu, lai katuvu tale ena gunu yaqona, vesu mai na nomu qavokavoka ena neketai, o qai lesu tale tu mai. Oti tu e dua na keba levu ni mataveitokani, qai katuvu tu na gunu yaqona mai na bogi me yacova na mataka, lesu yani vata kei na mateni. Sa va tu ya na kena itovo. Sega ni dua e vosa tiko kina. Talatala sa sega ni vosa kina. E dodonu me tukuni. E sega ni dodonu na itovo ya ena mata ni Kalou. E dodonu me veivutunitaka. O ira era cakava. Dodonu me ra veivutuni. Dodonu me ra veivutuni. Na veiwekani lomani. Na leqa sa tiko qo. Na leqa ni vuvale. E levu sa vosa vei ira, o koya me complain-taki koya. Au qai tukuna, au vakarogoca nomu italanoa, o iko ga. O iko ga. O iko ga mo veivutuni mada, veivutuni mada. Raica nomu itovo qo, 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 au rogoca toka nomu italanoa qori, qo, qo. Sa tiko vei iko qo, iko mo veivutuni. Veivutuni rawa mada o iko. O cakava rawa ya, na qai cakacaka na Kalou mai sina ya. Na wekaqu. Sega ni o iko vakalatilati tiko na gauna qo. Vakalatilati tiko na vanua qo. Sega ni o iko vakalatilati tiko na nomudou matavuvale. Na veika vinaka e vinakata na Kalou me vakasolia mai. Niu sa kila ko au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanumudou vinaka ka sega ni ca. Soli vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna mai muri, Jeremaia 29:11. Sa vakarau tu na Kalou ya. Io, iko ga. Qai tu vakalatilati. No God, we don't want it. We don't want your blessing. A rau tiko tiko qo. Rau tiko tiko noqu kava barrel. Kava barrel tale tiko eso na qase qo. Huh? Come out from it. You are going to hell with it. Ko ni nanuma ni vinaka tiko. Kua. Kava barrel. Qori na gunu sede ga sa cata na lotu Wesele ena dua na gauna. Ko sa qai tu mai qo, ia veisau la kava barrel. Qai rairai vinaka tu na kena irairai. Rogoca na wekaqu. Na tamata sa vakasinaiti na Yalo Tabu ena cata na vanua ya. Ia na tamata e lala tu, sega tu ni veivutuni, marautaka o koya. Qori, noqu kamu qori, noqu kamu kea. Sega ni o raica ni sa velavela. Sega ni sa velavela i matamu na ka sa caka tiko qo. Sa bera na veivutuni, rogoci au, ena sega ni velavela vakadua i matamu na ka qo. Ena taleitaka na yalomu na lako kina. Baleta ni o sa bera veivutuni. Gauna o sa veivutuni kina, na wekaqu, e tukuna na iVolatabu, sa sega ni ia na ivalavala ca ko sa vakasucumi koya na Kalou. Ni o sa veivutuni. Emeni. Veivutuni, veivutuni, sa i koya ga na nomu sa tagutuvi iko tani mai na draki ni vuravura oqo, sa gole vua na Kalou. Turn away from sin and turn towards God. Ya ga, ya na repentance. Sa lako tani ga mai na ivalavala ca ni vuravura oqo, sa lako vua na Kalou. Ni qai dua e ladelade tiko na gauna ni soqo vakavanua, qai tukuna tu, sega qo na marau vakavanua. Ni qai ladelade tiko o koya, siba, Wacece tiko i loma ni rara. E? Rogoci au. Na mata ni tamata veivutuni sa vakasinaiti ena kakua ni Yalo Tabu, e sa velavela ka dranodrano vua na itovo ya. Rogoca sara tiko, a na duidui tiko. Sega ni tautauvata kece, so era sa uci iko. So na qase ni siga era sau tale yani. Sau tale yani, dou na lako vata kece ga i eli. Sega ni lako o koya, koya sega ni tu cake, ia sa sau toka ga yani. Tu cake, tu cake, tu cake. Qo ratou sa lako mai taratara o iratou na tabana ni tagane, tikina ni tagane. Tukuni druka kina tu na vulagi na tikina ni yalewa tu lako mai qo. Tu cake. Qai kaya e muri qori, qai lai lewa na bose vula vou. Oti a tu cake o koya, sega ni tu cake o iko, o qai o sau tale yani. E vinaka cake mo a tu cake ga. Nomu sau toka ya. Baleta cava? Na yalomu sa bera tu ni veivutuni. Sa bera ni tarai ena kaukauwa. Mo vakasucumi vou kina. Mo cata kina na itovo ni vuravura. Mo taleitaka ga na veika vakalomalagi. Sa irairai tu ni veikorokoro nikua. Sa sinai na olo ena bogi ni Vakarauwai. Sa lala na valenilotu ena Siga Tabu. Awa, dina se sega? Sa dina. Qo sa gauna vou. Baleta na cava? Tamata e sega ni veivutuni. Na veivutuni qo, o cata, o rarawataka, o biuta. O cata, o rarawataka. Ni ko raica yani. Kua ni o bosoka vata na ka qo. Kua, e sega ni rawa ni o bosoka vata. Dua ga o tara. Dua ga. Kalou se vuravura. Ke sa Kalou ia veivutuni. Mo veivutuni, ena qai lako tani kina vei iko na dra ivalavala ca tu qori. Ena vakasavasavataka o koya na nona dra. Ni ko sa ciqoma na nona vosa, ka vakaio dolava na yalomu me qai curu o koya. Ni sa lai lewai iko, au sega ni vakabauta ni dua e curu kina ena nona bula o Jisu me sa tiko kina kei na nona Yalo Tabu, me qai dau tara lala, me dau taura tale se me siba ena gauna ni soqo. Au sega ni vakabauta. Sega ni vakabauta. Au sega ni vakabauta. Baleta na Yalo Tabu ena tukuna vei iko, kaka. Stop it. It's nonsense. Ena tukuna vei iko na Yalo Tabu. Ia ni ko veivutuni. Sega ni veivutuni, sega ni yaco yani kere na Yalo Tabu. Sega ni yaco yani kere o Jisu Karisito. Sa o na qai raica, nomu itovo sa na vakayago tu ga, vakayago tu ga, vakayago tu ga. Lako tani mai kina. Baleta ke vakayago tiko na itovo, sa na lako ga ki eli. Au tu qo me roadblock i ke o Jisu ena bogi nikua. Koya me roadblock ena nona kauveilatai mai Kalivari. Me sa tataro i ke, meda sa lako tani mai eli, da lako ki lomalagi. We have to plunder hell and populate heaven tonight. Amen. Sure tiko, sure tiko. O iko sa lotu tiko, sa veivutuni oti? Se sega. Rawa ni o soli bula tu, sega tu ni mai veivutuni. Tamata kanakana tavako wavoki tiko ga qo. Sa bera ni o veivutuni. Ni ko veivutuni na wekaqu, na Yalo Tabu ena vosa vei iko, ena tukuna vei iko, quit smoking. Quit. Lako tani mai kina. Holy Spirit. Ke o cakava tiko, qai nanuma. Sa sega ni o veivutuni rawa. Sa sega ni o veivutuni rawa. O eli ga ena lako mai. Sega ni o lomalagi. Forget heaven. Remember hell. Mai. Lako mai na loma ni rara qo. Lako mai. Sa rogoca, lesu. Lesu mai vu ni yalomu. Lesu mai vu ni yalomu. Ke o sega ni via lesu vua na Kalou, kua ni lako mai ke. Kua. Kua ni ko vakarairai mai. Kua. O sega ni vinakata na vakarairai mai ke. Lako mai ke me nomu bogi ni veivutuni. Mo biuta eso na ka makawa ko tavale mai. Biuta. Biuta. Sega na vakarairai eke. Lako mai ke mo cakava e dua na vatuloa. Tukuna na Kalou, dou lesu mai vei au, dou lesu mai ena vu ni yalomudou dina. Dou lolo, dou tagi. Me vakawai na matamudou, dou tagi yaso. Lako mai na yalo malumalumu. Lako mai na bogi nikua na wekaqu. Na wekaqu, me bula nomu vanua, ia mo veivutuni. Me bula nomu vuvale, mo veivutuni. Biuta, biuta, biuta na ka vakavuravura. Kua ni o taleitaka, kauta mai na rusa. Na itovo vakavuravura. Lako mai, lako mai. Lako mai vei Jisu. Au sa lako mai. Na lako tiko na yalomu ki vei kemuni. A cava o na kauta mai vua na Kalou ena bogi nikua me mai biuta laivi vei iko? A cava? Tukuna vua. Tukuna vua na itovo vakavuravura o sa bula voli kina. Mo bula Dou vosa vua. Jisu ga. Jisu ga e rawata. Veisautaki iko. Sa balavu na lotu, e sega tu na veivutuni. Sega ni biu laivi na itovo makawa. Sa qai levu cake ga na veicati ena keda maliwa. Talaidredre. Vakakaukau yalona. Vakamuri lomana. Sa qai levu cake ga. Na wekaqu, tamata veivutuni, tamata sa malumalumu. Sa vakamalumalumutaki koya na mata ni Kalou. E caka tiko ga na loma ni Kalou vua. Cakava me nomu bogi ni veivutuni na bogi nikua na wekaqu. Cakava e dua na vakatulewa, e dua na kalawa vou. Biuta laivi na ka ena vakarusai iko kei na nomu vanua kei na nomu kawatamata. Biuta laivi. Ya na veivutuni. Sa levu na bosoka vata nikua. Veivutuni me kauta tani o Jisu na itovo makawa. Mo itovo vakalou na bogi nikua. Lako mai vei Jisu. Na wekaqu, na Kalou ga e kila tiko. Kalou ga e kila tiko na nomu itovo. Ni ko lotu tiko, e sega ni dodonu me tiko tale tiko ke e dua na itovo ca, e sega. Ni da sa tamata lotu vaKarisito, era sega ni veisau rawa tiko mai na lotu Idu, lotu Musulimani. Ni ra sega ni raica e dua na dina vei keda. Baleta ga ni da sega ni veivutuni. Sega ni sa veivutuni, sega ni biuta laivi na itovo ca. O keda e vaka tiko oqo. Eda vunautaka o keda, ia o ira era bulataka o ira lotu Idu, Musulimani. We preach it, they live it. Valenilotu lalai toka ga, ia o raica na nodra bula. Keitou valenilotu lelevu, a qai levu ga na dravudravua. Sega ni da veiraurau na vuli e bera, sega. E cava tiko na ka oqo? Au kila tiko ni levu e sega tu ni sa veivutuni. Tovolea mada mo veivutunitaka nomu bula, biuta laivi na ka e vakarusa tiko na nomudou matavuvale, biuta laivi, qarava vakavinaka na Kalou, na qai raica na ka ena cakava na Kalou ki na nomudou bula vakaveitamani. Masu vata kei au. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinadinataka niu sa sega ni veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Ena bogi nikua, au sa tu e matamuni ni vukei au na noqu Kalou, meu kauta tani mai na noqu bula na itovo ni vuravura, na itovo makawa, meu sa buli vou, niu sa vakasavasavataki mai vei kemuni ena nomuni dra ena yakavi edaidai. Emeni. Kemuni saka na Kalou. Sa bogi bibi na bogi nikua. Bogi ni lialiaci neimami bula. Sa vuqa vei keimami. Sa vakadinadinataka ena bogi nikua. Sa tu dina tu neimami malumalumu. Keimami sa bera ni yacova na veivutuni. Vinaka vakalevu na bogi nikua na Kalou. Na veika lalai sa vo. Sa nuitaka nodra sa dolava na yalodra vei kemuni ena bogi nikua. O ni na kauta tani, kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata e buli vou. Qo saka na bula ni veivutuni. Sa buli vou sara ga. Sa lako tani na ka makawa. Sa yaco me vou na ka kece ga. Me qai nodra ivotavota ena bogi nikua. Me ra dui suka ena bogi edaidai. Sa vou na nodra vosa. Sa vou na nodra veimaliwai. Sa vou na nodra vakasama. Sa vou na nodra qaravi tavi. Sa vou na ka kece ga. Sa basika na bula ena loma ni vanua vakaturaga oqo. O Turaga, ni rogoca neimami masu. O ira tale ga era vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Nuitaka na veibuli vou ni veivutuni o ni na vakayacora vua e dua na tamata ena nodra ivotavota tale ga ena bogi nikua. Oqo saka na masu e cabo vei kemuni. Yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Na wekaqu, vei ko ga o na kila. Itukutuku nikua na biuta, na biuta. Ke o cata tiko, o rarawataka tiko, se bera ni o biuta, se bera ni taucoko na veivutuni ya. Se bera ni taucoko na veivutuni. Dina ga ni sa tiko e lomamu, au sa cata tiko na ka qo, au sa cata, au sa rarawataka tiko. Ia ke o sega ni o biuta rawa, rogoci au, se bera ni taucoko na veivutuni. O iko se bera ni veivutuni. Na veivutuni ena qai taucoko ni ko sa biuta. Qo na itukutuku bibi mo rogoca ena nomu bula tiko e vuravura qo. Mo na rawata na veivutuni. Au sa kaya tale, ke o calata na ka kece, mo kakua ga ni calata mo veivutuni. Sa koya. Da suka lesu yani. Ciqoma ena marau. Ciqoma. Ciqoma ena bogi nikua. Ni o sa na sereki, o sa galala, ni ko sa veivutunitaka na nomu ivalavala. Lesu yani. Lesu yani. Vinaka. Au nanumi ira tiko na gonevuli, ra masulaki kece tiko mai na gonevuli ena veikorokoro kece qo. Tiko ke so na gone se bera ni masulaki tiko. Tu mai Wainia, ratou a masulaki. Vakacava e so na gonevuli tiko ke se bera ni masulaki? Me lako mai. Lako mada mai, liu mada mai. Se bera niu masulaki kemuni. Ni a calata tiko na veimasulaki mai na veikorokoro qo, ni lako mai. Toso yani vale i muri, toso yani muri, toso yani muri, toso yani muri. Mai. Veimasulaki. Oti qo kevaka e tu eso na tauvimate qai ia na veimasulaki na bogi nikua. Toso mai ra gone. Veimasulaki kemuni. Eda koronivuli vata kece tiko ga. Ia era sa liu ga vei keda o ira na Hindu, Muslim. Kedatou kaya tiko ni Kalou vuku na nodatou Kalou. Ia, tou sa bera sara ga. Tou sa sega ni yacova tiko, e levu, e tiko na ka. Ra gone, e tiko na ka qo. Au sa raica tiko qo ni da sa yalowai vakalevu na kawa iTaukei. Ena rua na itovo sa tiko vei keda qo. Dua, na vakawelewele, kei na karua na veimurimuri. Ia na ka eda kilai kina na iTaukei. O ratou na Idia, vale ga, koronivuli. Koronivuli ga, i vale. Kai Viti, i vale, round tu boto tale mada i tauni, oti a qai stroll tu vakamalua i koronivuli. Ni yakavi, lesu tale mai, round tu boto tale i bus stand, vei tale vanua, yaco yani i vale, veisau, touch, vei tale na vanua da dui lako kina. O ratou lesu ga i vale ya, ratou sa lai vuli lesoni. Qo na leqa e tiko vei kedatou na kawa iTaukei. Koya. Keda duidui ya. Au sa rai tiko. Kedatou vakawelewele, tou veimurimuri tiko. Ia. Baleta ni cava? Sa yali na yalomatua koya e nona na Kalou. Eda sa vakayalowaitaki. Ia. Au sa masulaka tiko qo me break-taki na ka qo. Break-taki. Veivanua kece. Au dau nanuma tiko me ra masulaki na gone, masulaki na gone. Au masulaki kemuni ena bogi nikua. E? Ko sa lailai vua na vuku, kerea vua na Kalou. Ko e sega vua na veivakadiridaini, ena solia dina ga, ena solia. Ena solia. Dua na gone yalewa e fail vakatolu ena nona Form 7. Kena ikava ni yabaki, basika sara tiko ga noqu veivakalotutaki kea. Sa qai masulaki o koya. Rogoca, nona chemistry e sega ni vakaotia. Veimamataka ga. Baleta ni sa tarai koya na tauvimate. Mai masulaki tale. Sa qai lai dabe tale na nona pepa. E sega ni vakaotia, ia qai pasitaka nona veitarogi. Na Kalou e cakacaka tale i kea. Na Kalou. Ra gone. Levu na ka au rawa ni talanoa vei kemuni me baleti ira na, me baleta na gonevuli. Ia, au sa tukuna vei kemuni, au vakabauta tiko na Kalou qo ni na solia vei iko na vuku, nomu subject e malumalumu tiko qori, ni au vakabauti koya, o koya na vukei iko kina. Sa donu. Sa masu, e? Sa masu. Kemuni sa neimami Kalou. Na Kalou vuku. Nomuni na yalomatua. Nomuni na ka kece ga. Sa nanumi ira na gone era tu qo. Keimami sa vakadinadinataka tiko na bera neimami ka vakavuli. Sa liu na vulagi tawa lotu vaKarisito. Turaga, au sa nanumi ira kina ena bogi nikua. Ni yalovinaka ni sovota mada vei ira na yalomatua. Solia mada vei ira na yalo e rawa ni ra vakatulewa kina vakavinaka, vanua me ra tiko kina, ka me ra cakava. Ka vakaosi me kau laivi vei ira na vakawelewele kei na veimurimuri sa vakaitovo tu ni taukei ena gauna oqo. Ni ceguvi koya na gone tiko qo, so se qai tekivu, so sa vakarau cava yani mai na kindergarten, na primary, secondary, tertiary level. Au sa masulaki ira ena bogi nikua. Kalou cecere, nomuni na ka kece ga. Au cabora na nodra bula ni sa vota vei ira na nomuni yalomatua. Nodra ka vakavuli, au sa kerea na vuku, na kila ka, na lomakasa me nodra ivotavota. Me kasa kina na lomadra na ka era vakavulici kina, ra na lai sauma kina vakavinaka na taro ena gauna ni veitarogi. Solia sara vei ira na kila ka me ra kila kina na ka kece era vakatavulici kina. Kei na vuku mai vei kemuni me nodra ivotavota ena bogi nikua. Kalou cecere, au sa nanuma tale ga e dau tu eso na ivesu vakavanua, neimami koro, neimami bula. Dau levu tu na vosa muri, vosa e talai, na vosa menimeni, na veika tale eso. Levu na ka e vakacabori tu vei ira na qase sa liu sara. Vakacacana tu na vuli ena veikorokoro. Au sa masu nikua, muduki, tagutuvi, kau tani, vakamalumalumutaki. Tu nomuni vosa, ragi kece e caka ena sega ni yaco. Vosa muri kece e tau ena vakacalai, au sa masu ena bogi nikua. Ni ra sereki, era galala na gone qo, me ra lako ena nomuni veivakalougatataki. Me basika na cavuisausau ena nodra ka vakavuli ena loma ni yabaki qo, ni sa veivakalougatataki na Kalou. Vei subjects era malumalumu kina, ni na vukei ira na Kalou, solia vei ira kena vuku me ra na kila, ra rawata kina vakavinaka nodra vuli, nodra veitarogi. Rawati na kena inaki me ra rawa cakacaka, basika na tiko vinaka ena vanua oqo ena veisiga ni mataka. Rogoca neimami masu, sa laiva nodra bula ki na qeteqete ligamuni na Kalou, cabori ira vei kemuni. Yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Okay, tu keri. Au na masulaki kemuni, au yaco yani ra qori, tabaki kemuni, toso sara, e? Toso sara, toso sara. Niu sa na tabaki kemuni, wawa tiko ra qori. Jisu. mate. So na kai mate, au kila tiko ni dau tiko, so na kai mate. Sa balavu tiko, so ni o sega ni rawa tiko kina, lako mai. Lako mai na bogi nikua. Sa vaka tiko so na kai mate. Sa levu tiko na mosi ni kete vei kemuni na itabagone, na mosi ni ulu. Ni kauta mai, kauta mai. Kauta mai na bogi nikua. Itabagone. Mosi ni kete, mosi ni ulu, kemuni na itabagone, kemuni na goneyalewa. Breast lump, sa tiko vakalevu sara vei kemuni. Sega ni dola tu ga. Sega ni dola tu ga na veisureti qo. Dau so. E dau sogo. Kevaka o ni sa bera mai, sa tu sogota qo, sa sega tale ni na qai masulaka. Sa levu. Dou dara vakavinaka, e vei? Au sa dau vakasala tiko keda na qase. Mo sa liu yani. Baleta na reverse e sega ni rawa tale. Reverse. Mo nanuma tale me vinaka na duru qori. Sega. Na duru qori sa duru ni qase, au a vakasamusakutaka na soqoni. Se cava tale tiko qori. Mai kerea ga vei au. Talatala, au sa kerekere, masulaki au meu sa liu yani. Au nuitaka ni levu vei kemuni qori sa na via liu na bogi nikua. Ready tiko ni so tale e kau tiko mai ke. Au sa via masulaki keda. Dou vakarorogo vei iratou na veiqaravi, vei iratou tu. Levu me dau ni na itabagone, mosi ni ulu, mosi ni qavokavoka, tiko qori, lako mai. Bogi nikua, lako mai kina. Lako mai. Lako mai. Dau sogo na ka. Biuta qori, biuta qori, me mutu, mai, mai, tucake mai. Tucake mai, tucake mai. Tucake mai. Mudu, mudu vakadua nikua na yaca i Jisu. Me mudu na mate. Lako, lako. Biuta kece. Lako tale mai. Biuta na kete qo, biuta qo, biuta qo. Tolo, tolo, tolo. Biuta na kete qo, biuta qo. Lako tale mai, tolo. Biuta na kete qo. Mai. Lako tale mai, tu boi ko vure tiko na mate qo. Lako tale, tolo, tolo, tolo. Biuta na kete qori. Sere na kete. Tolo na kete. Sere na kete. Sere na kete. Sere na kete. Mai. Toso. Sere na ulu qo. Sere. Sere na ulu qo. Lako tani mai, mosi ulu. Lako. Tolo. Biuta na ulu qo. Biuta na qavokavoka qo na Jisu. Biuta. Mosi ulu qo. Mai. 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 Mai tuba. Mai. Mai tuba na mosi ulu. Mai. Mai tuba. Biuta na qavokavoka qori o iko. Tolo. Mai tuba. Tolo na yaca i Jisu. Lako. Toso, toso, toso. Sereka qo. Mai. Mai me mudu na ulu qo. Lako. Lako tani ki tuba. Tolo, tolo. Lako tani, lako tani, na yaca i Jisu. Lako tani sara. Biuta na bogi nikua. Na yaca i Jisu. Na galala. Turaga, au sa masu. Sa na mudu na mosi ulu qo na bogi nikua. Na yaca i Jisu. Lako. Tolo, tolo. Biuta na daku kei na ulu qori. Mai, mai tuba, mai. Mai na mosi ni ulu qori kei na mosi ni daku qori. Toso i tuba. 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 Sereka, batabata, lako, yaca i Jisu. Lako, vakabauta ni o sa bula. Sereki, lako ena yaca i Jisu. Vakabauta, sa bula, vakabauta, vakabauta. Batabata, mosi ni ulu, lako tani, lako, yaca i Jisu. Mai. Mai, mai, mosi ni liga, lako. Sereka na liga qo, sereka na liga qo, iko mosi, tolo, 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 lako, mai, mai. Mai tuba, mai tuba, mai tuba, iko vakamosi tiko na liga qori. Toso, toso. Mosi qori, mai. Mai tuba, mai tuba, lako i tuba, lako i tuba, lako i tuba na yaca i Jisu, lako. Sereka na liga, lave, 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 vakabauta, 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 vakabulai iko na vakabauta, qori, lave, lave, vakabauta ni sa oti na mosi, sereki, galala, oti na mosi, mai. Jisu mai lomalagi ni da na qai lai yaco kina. Ke vunautaka ga na loloma kei Jisu Karisito. Eda vunautaka tiko i ke. Sa nuitaka ni noqu kosipeli ya. Da veimaroroi, da veitiki ni yago, da vunautaka ga. Na ka e baleti keda yadudua, da qai laiva ga na noda veisoqosoqo lotu me da qai veivakadeitaki voli kina. Ia, ka dina sara, da vakavinavinaka ni da sa tu vata tiko. Sa cakacaka vakalevu kei ira na italatala ni Penitiko. Mami ra veitokoni au tiko na cakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele. Era dau masulaki au tiko, ratou na qase levu ni veisoqosoqo lotu era dau tokoni au vakalevu ena noqu cakacaka. Ia au sa vakavinavinaka vei kemuni ena bogi nikua. A mai cava, vakavinavinaka na vuvale vakaitalatala qase ena kena dolavi tiko. Sa vo sara toka ga oqo e tolu na bogi ena nodatou iwasewase. Vei kemuni na itabagone, au sa marautaka vakalevu nomuni sinai tiko ena veibogi oqo. Au sa diva sara meu kauti kemuni wavoki tiko ena veiyasai Viti. So na itabagone au raica tiko i loma oqo. Keitou na oti sara ga oqo, keitou na lai macawa ni mataveitokani na Moli. Lako tu kina veivakalotutaki na veibogi vei ira na itabagone mai kea, mai Lautoka. Ena macawa mai oqo, tekivu na Moniti, sa na dolavi kina. Ia, au sa diva dina meu kauti kemuni na itabagone. Dua mada na noda vakasausau vei ira na itabagone era tiko. Vakasausau sara. Na noda lotu me biu vei ira, noda vakabauta me biu vei ira, na ilavo ni lotu me vakayagataki vei ira. Ia, na ka eda cakava tiko qo. Na nodatou lotu, lotu Wesele, sa dau qarauni keda ga na qase, sa sega ni qarauni ira na itabagone qo. Da qarauni ira mada, baleta ira qo era na vanua, lotu, matanitu ni mataka o ira qo. Era sosomitaki keda. Ia nodatou lotu vaka tou biuta tiko ga vei kedatou ga na turaga ga, marama. Tukana na reli ni turaga, kana na reli ni marama, gunu ti na Sunday school ni ratou reli. A? Se gunu juice ga. Dina, e? Aica. Ya sara na irairai noda qarava tiko noda lotu. Au nuitaka ni da na qai dau qarauna ya. Vakavinavinaka vei ira na itabagone era lelevu tiko mai ena veibogi kece oqo. Au nuitaka ni da na mai vakacavara vata ena bogi ni mataka. Kemuni na itabagone, mai vakalewena na porokaramu kei na vakadewataki ni tutu vinaka. O ira sega ni mai vunau i ke, nodra vunau ga ya. E au ga au na qai vunau i ke, raica mada ya, totoka. Sa vinaka. Sa 10 ena bogi nikua. Dua noda vakasausau vua na Kalou. Vakasausau, vakasausau, vakasausau vua na Kalou ena bogi edaidai. 98 ni sere, sa tini kina na noda lotu, qai sureta na italatala qase mai tinia vei keda na bogi nikua na lotu ena bogi edaidai. Da tu cake, lagata na sere Sa i Jisu Duadua na Yavu Vakalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na veitokani keimami veitokani kina vata kei kemuni ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na veivakarautaki vinaka ena draki ni neimami sokalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa tuberi kina. Na neimami itavi ena vuku ni nomuni loloma na Kalou kei na veisiga ni neimami bula, sai koya me keimami veivutuni. Keimami veisau ka vakalesui tiko na yalo me lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na yalo vakayadua sa cabori vei kemuni na bogi nikua. Vinaka vakalevu na marau levu ni sa vakatubura. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki ni sa sobu. A sobu ena dela ni vanua, sa sobuti keimami, keimami sa vakavinavinaka tiko ga yani vei kemuni. Na veiyalo vakayadudua era vesuki, vinaka vakalevu na nomuni sa veisereki oti. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Ni vukei ira me ra vakatusa na bula ka vakadeitaka tiko na nodra vakabauti kemuni. Ni o kemuni na vu ni tucake tale kei na bula. Vinaka vakalevu na nodra bula na veiwekani era sa tiko rawa na bogi oqo. Sa vakarau keimami na veitalatala me ra sa na lesu. A masulaki na ilakolako lesu. Ni veiliutaki na Kalou, ni veimaroroi na bogi oqo. Rawa ni ra yaco bula i vale vakacegu ena vuku ni itavi na siga ni mataka. Vinaka vakalevu na kena tomani tiko na veiqaravi na vuvale vakavunivola ni veivakalotutaki. Nomuni italai kei na matavuvale. Sa mai qaravi tiko o Serua kei na kena iwasewase ena ikatolu ni macawa. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu nomuni sa tauri ira tiko vakamatua vakaukauwa na Kalou na Tamai keimami. Ni ra vakayagataki. Biuti Serua na Kalou me vakamawe na qaqalo ni liga i Jiova ena vanua vakakorolevu. Vinaka vakalevu na tou bula na gole tiko mai Suva na veiyakavi. Vinaka vakalevu Turaga, na veimaroroi tiko, nomuni na veimaroroi tale ga na lesulesu i Suva ena bogi nikua. Rawa ni ra yaco ka vakacegu ena vuku ni siga ni mataka, me vaka na nomuni veikacivi vei keimami. Keimami vakarau vakasuka na tikina oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na kena vakadrodroi tiko na veivakalougatataki mai lagi me sobu ki na bula yadudua, tucake e matamuni. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni veivakalougatataki na veivakacegui na neimami kece sara. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu Turaga. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, kei na veivakacegui ni Yalomuni na Kalou na Yalo Tabu. Neimami kece sara vakaveiwekani, vakaveitokani, na bogi oqo, na veisiga ni bula sa vo, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.